Oh, it is so wonderful. Your word is so powerful. Your word is the food to my soul. Your word is infallible. Your word is so wonderful. Your word is so powerful. Your word is the food to my soul. Your word is the lamp to my feet. Your word is the hammer to defeat. Your word is the light, sharper than the sun. Your word is so true and infallible. Your word is the lamp to my feet. Your word is the hammer to defeat. Your word is the light, sharper than the sun. Your word is so true and infallible. Your word is the light, sharper than the sun. Your word is so true and infallible. Your word is so true and infallible. Your word is so true and infallible. Your word is infallible. Your word is so wonderful. Your word is so powerful. Your word is. Ia, viia le Atua i lenei afiafi, ae le i amataina foi le polokalame i lenei afiafi. Ou te fia faatalofa ma faafeiloai atu i le suafa manumalo o Iesu Keriso i le paia ma le mamalu ia mafai foi ona faafofoga ma silasila foi ia faalogologo i le tatou polokalame i lenei afiafi. Amene. O le tou auauna lenei, Pastor Lucky Laufale and the Infallible Word of God. Amene. Lenei afiafi, I would like to say welcome to all of you in the mighty name of Jesus Christ. Amene. Sauni foi lou loto ma lou agaga i lenei afiafi ia tatou faalogologo foi ma faasoa i le upu a le Atua. Mo le silafia e nei foi afiafi ou te faamalulu atu ai ona o le vaiaso talu ai sa le mafai ona faataunuuina i le polokalame ona o nai tuatuagia le maalofia, amene, faale ekalesia, faale auauna. Ia pei o le ala lea ma le mafai ona faataunuuina le tatou polokalame i le vaiaso ua tea. O lenei afiafi, ia tala lou loto i le Atua, tala lou agaga ia te ia. Faapena ona sauni foi le Atua e faamanuia lou finagalo ma lou loto, tatou loto i lenei afiafi e tusa ai ma lana afioga faauuina. Tama lenei afiafi, sauni lou atalii i lau upu, faailoa atu ma faasoa atu le Atua i finagalo ma lagona o lou atunuu aemaise ou tagata Tama. Lenei afiafi e leai lava se poto, e leai se atamai ia te au. Ua na o se auauna e faatauvaa ou te valaau i lou agaga paia, afio maia tautuoloina le polokalame i lenei afiafi. Natia le faatauvaa o lou atalii, ai aliali le mamalu ma le silisili ese o oe Iesu i lenei afiafi. Valaau foi le Atua i latou uma lava, aiga ma uo, mafai ona faalogologo foi ma silasila le polokalame i lenei afiafi. Ua ou valaau e ala i lou suafa Iesu, faamanuia ia te i latou, tatala foi loto ma manatu finagalo, ina ia mafai le Atua ona matou faalogologo ma talia lou finagalo. Oi lava i ai se manaoga faapitoa i lenei afiafi, i lou suafa Iesu, galue atu ma faamanuia ma tali so o se manaoga o lau fanau. Valaau le Atua, ua lava ne i faatagaina se mea le tusa ona ou tautala i lenei afiafi. Ae tau lava o oe ma lau upu le Atua faamanuia le faalogologo. Natia le faatauvaa i lenei afiafi foi ia te oe le viiga. Faafetai tele Iesu. Amene. Amene. Ia, viia le Atua i lenei afiafi. O le tatou polokalame i lenei afiafi, ia, pei ona ou talanoa atu i le vaiaso talu ai, e tusa ai ma le fetalaiga ma le Alii Faaola po o Iesu Keriso i luga o le sataro na fetalai ai Iesu ua taunuu. Amene. Lea sa ou talanoa atu ai i le vaiaso ua tea, e ono mea na ou faailoa atu, ia e faaauauina i lenei afiafi, ia le tatou mataupu lena. E tatau i so o se tagata soifua ma so o se tagata auauna o lo o auauna ma talitonu ma faatuatua i le Atua. Amene. E tatau ona talitonu ma ia silafia o le a le finagalo o le Atua po o le a tonu mea ia na fetalai ai Iesu Keriso i luga o le satauro. Amene. O lo o i le Ioane o lona mataupu 19 lona fuaiupu e 30. Ioane 19 lona fuaiupu e 30 ma mai ai. Ua talia le vineta i Iesu, ona fetalai ane lea o ia ua taunuu. Faagaugau lona ao, ona tuuina atu lea o lona agaga. Amene. Fai mai ina ua talia Iesu Keriso le vineta, ona fetalai lea pe ona alaga lea o Iesu i luga o le satauro fai mai ua taunuu. Amene. O le fesili la e tusa ai ma le Afioga Paia a le Atua, o a mea ia ua faataunuuina po o lea ua alaga Iesu i luga o le satauro fai mai ua maea, ua taunuu po ua uma ona faia. Amene. Ua uma ona totogi e Iesu Keriso mo i tatou i luga o le satauro e tusa ai ma le upu a le Atua. E ono mea lea na ou faailoa atu i le vaiaso talu ai. Amene. E tusa ai ma le fetalaiga a Iesu Keriso muamua o le faataunuuina or the fulfillment of all scriptures of suffering of Jesus Christ. Amene. Po o le faataunuuina o folafolaga ma perofetaga e tusa ai ma le valoia e Tusi Paia ia puapuaga o Iesu ma lona maliu. Lea na faataunuuina i luga o le satauro ina ua maliu Iesu. E le gata i lea, faatoilaloina o le alii o le lalolagi po o Satani. The defeat of Satan, amene, by Jesus Christ on the cross. I luga o le satauro na faafaiaina ai pe na faatoilaloina ai e Iesu Keriso ia Satani. Fetalai Iesu fai mai ua uma, ua taunuu. Lona uiga ua faiaina ia le tiapolo po o Satani i luga o le satauro. O le mea lona tolu, o le faaleaogaina Iesu Keriso po na soloia Iesu pa vaeloto fai mai na tuaoi ai Iutaia po o Isaraelu ma tatou o nuu ese. The breaking down of the middle wall was between Jews and Gentiles, po o kākou tagata nuu ese. Fai mai na faaleaogaina Iesu Keriso i luga o le satauro, fai mai Iesu ua taunuu, ua uma. Manatua sa i ai le uo tele a po lea, sa tuaoi ai tatou ma Isaraelu, na o le Atua ma Isaraelu. Peitai ane ina ua maliu Iesu, fai mai ua soloia ai le pavaeloto po o le uo lea sa tuaoi ai, sa va ai tatou ma Isaraelu. Amene. Taimi nei ua na ua maliu Iesu, faaolataga le Atua mo Isaraelu ma oe ma au ia tagata o nuu ese. Amene. So e le o toe i ai la se va foi lele pe le o toe i ai se manatu e na o le Atua ma Isaraelu, lea ua aafia ai tatou ona o le maliu o Iesu Keriso. Le gata i lea fai mai tapenaina Iesu Keriso i luga o le satauro laga Iesu ua taunuu. Ina ua maliu Iesu fai mai le itula 9 fai mai ua na saeluaina le ie puipui o le malumalu. Amene. Ua tapenaina Iesu Keriso le ala mo i tatou, tatou te ui atu ai pe tatou te o atu ai i le Atua, ia Iesu Keriso. Amene. He prepared the new way, praise the Lord, of personal access to God. Manatua le ala tuai po o le feagaiga tuai, e na o le faitaulaga sili na mafai ona ulufale atu i le mea silisili ona paia e tapenaina ia pe faia le taulaga mo agasala i tatou a le lalolagi. Amene. Ua le o toe i ai la ina ua maliu Iesu fai mai ua saeluaina ai le ie puipui lena sa tuaoi ai le mea paia ma le mea sisili ona paia. Amene. So the new way, o lea ua mafai ai e oe ma a'u ona ulufale atu ona e tula'i atu i luma o Iesu Keriso, i luma o le Atua i so o se taimi. Amene. Ua le o toe alu atu le faitaulaga sili, e le toe alu atu se isi e tautau ia tatou faaletonu ma o tatou agasala, e le toe tautaua se tasi. Amene. Leai se mea la toe alu e fua se isi e faapena ona tu i le Atua mo oe ma a'u. Lea ua tatalaina le avanoa ua tapenaina Iesu le ala fou mo i tatou, the new way of personal access to God. Lona uiga ua taga ai tatou, taga ai oe, ua taga ma a'u ia a'u, ou te tula'i atu, ia ou te tapua'i ma ou vivii, amene, ma ou tatalo, ia ma ou te valaau foi ia Iesu e faamagalo a'u ia ou agasala ma ou faaletonu. Amene. Sa leai se mea faapena i le feagaiga tuai. Fai mai Iesu i luga o le satauro ua uma, ua taunuu, ua maea ona faia e Iesu Keriso mo i tatou. Ae le gata i lea, fai mai ua faatoilaloina le malosi o le oti, faatoilaloina le malosi o le agasala. Amene. O mea ia sa faaletonu, sa oti ai tatou, sa pule ia te i tatou. Peitai ane, lea ua uma ona alaga Iesu i luga o le satauro, ua taunuu. Amene. It is finished. Ua uma na faia Iesu mo i tatou. Nei la afiafi mo le faaauauina o le tatou polokalame, o le mea fitu ou te fia faailoa i lenei afiafi na alaga Iesu i luga o le satauro, fai mai ua maea po ua taunuu. O le mea lona fitu, na faataunuuina i luga o le satauro Iesu Keriso, i luga o le satauro, lona usitai ma lona alofa. Amene. E oo i le oti. Praise the Lord. Na faataunuuina pe na faamaonia i le maliu o Iesu i luga o le satauro, lona usitai i lona tamā, ma lona alofa ia te oe ma a'u. Amene. E oo i le oti. Praise the Lord. He demonstrated his love and his obedience unto death or to death. Amene. E leai leai lava se tagata ola, se tagata soifua e mafai ona faia le mea lea na faia e Iesu Keriso i luga o le satauro mo i tatou. Hallelujah. Na faataunuuina pe na fulfill, amene, i luga o le satauro le usitai o Iesu Keriso po o lona anaana i lona tamā i le taimi na afio mai ai le lalolagi seia oo lava ina maliu i luga o le satauro. He demonstrate. Amene. E le gata na aoao Iesu ia te i tatou, e le gata na faailoa Iesu Keriso i le usitai, amene, le anaana, praise the Lord, ae na ia faataunuuina pe na ia faia e ala lea i lona maliu i luga o le satauro. Amene. O le usitai lea o Iesu Keriso i lona tamā. Ae vaai ina ua afio mai Iesu, e leai leai lava se taimi na faailoa po o loo faailoa mai ai e le Tusi Paia a mea ua tetee Iesu Keriso po ua le usitai Iesu i le finagalo o lona tamā. Leai se taimi. Amene. Aisea? Auā foi o lona anaana ma lona usitai e mai le taimi na afio mai ai, ma mai seia oo lava ina maliu i le satauro. O le fesili, aisea na afio mai ai Iesu Keriso? O le a le finagalo o le Atua na auina mai ai Iesu? Amene. Na auina mai e le Atua Iesu Keriso ina ia maliu, tapenaina le faaolataga, toe faafoi atu le tagata, amene, oe ma a'u ia te ia. Ina ua agasala le uluai tagata, praise the Lord, ua tetea i tatou ma le Atua. Amene. Isaia 59 fuaiupu 16. Fai mai le tala a le Atua, mai ua ou ofo ina ua leai se tagata na te tapenaina le faaolataga mo le Atua ma le Atua ma le lalolagi. Amene. Aisea? Aua o lea ua agasala le lalolagi uma. Praise the Lord. Ua leai se tagata amiotonu. Roma lana mataupu e 3 fuaiupu e 23, fai mai ua agasala tagata uma, ma ua le oo ai le viiga mai le Atua. Amene. Fai mai na saili le Atua. Tala lea Isaia lana mataupu e 59 fuaiupu e 16. Fai mai le Atua ua ofo. Ina ua agasala le tagata, sa saili le Atua i se avanoa, saili le Atua po o i ai se tagata amiotonu, se tagata e atoatoa ona lelei, se i toe tapenaina le faaolataga mo tatou ma le Atua, ina ua tetea tatou ma le Atua. Peitai ane fai mai Iesu, fai mai le Atua, ua ofo ina ua leai se isi e tulai mai e fai le faaolataga, tapenaina le leleiga i le va o le Atua ma oe ma au le tagata agasala. Fai mai laia o le Atua, ae ui lava i lea, ou te tapenaina lava e au le faaolataga i oʻu lava aao, ae avane lana amiotonu e lagomia ai. E ui ai na leai se isi amiotonu, e ui na leai se isi e sao ma atoatoa, e leai se tagata mamā. Amene. Fai mai le Atua, ou te faia lava e au le faaolataga i oʻu lava aao, aao ai, aao le Atua. Ma avane lana amiotonu e lagomia ai. Amene. O le ala lea na afio mai ai Iesu Keriso i le lalolagi. Na afio mai se ia, se i tapenaina le faaolataga. Na afio mai se i maliu i luga o le satauro, ina ia toe tapenaina le leleiga i le va o i tatou ma le Atua. Toe faafoi atu le tagata ia te ia. Amene. Ae vaai la i ai, le anaana lea ma le usitai o Iesu Keriso. Praise the Lord. Na oo lava ina ia faataunuuina, na maliu i luga o le satauro, ona o lona usitai i lona tamā. Amene. Tou te iloa tou luga o le mauga o le Ketsemane. Ina ua sauni, ua lata le taimi o puapuaga o Iesu Keriso. Tatalo Iesu ma tagi. Tou te iloa tou le, na oo i lagona o Iesu, na oo ia Iesu Keriso lea, le fefe. Amene. Fai mai lava le tatalo a Iesu Keriso, lou Tamā e, se e oona le ipu, e le mafai ona ou inuina. Amene. Aisea, aua foi e, o lea sa i ai Iesu Keriso i le itu tagata, 100% le itu tagata. Amene. E i ai ona faalogona, e lagona e lona tino le tiga. E lagona e lona loto le tiga. Amene. Ona o tala aemaise o le tā o le pō o le sasa. Fai mai Iesu lou Tamā e, e oona le ipu, e le mafai ona ou inuina. Amene. Ae ui lava i lea, fai mai e le faia lou loto, ae fai lou finagalo. O le ata o le a? O le submit. O le ata o le gaua'i o le Iesu Keriso i le Atua, i lona Tamā. E ui lava na lagona lona fefe, e ui lava na lagona le tiga, ae ona o lona usitai. Fai mai a, o lona anaana i le Atua, i lona Tamā, mai na oo i le oti. O le oti foi i le satauro. Amene. Mai na anaana na usitai Iesu, mai na oo i le satauro, na oo i le oti. Amene. Pei ona ou fai atu, e le gata na o ao Iesu, e le gata na faailoa Iesu Keriso ia te i tatou ia usitai, ia anaana, ia ava, amene, ia faalogo. But he demonstrate. Praise the Lord. E ala lea i lona maliu i luga o le satauro. Amene. So o le usitai, e oo i le oti. Amene. O le usitai, e le o se mea e faia i se taimi e tasi. Praise the Lord. O le usitai e le o se mea na ona tautala ai, pe talanoa ai, pe lauga ai, pe faasoa ai. O le usitai, e le gata i na o ao, ae faatino. Amene. I le faatinoina o le usitai o Iesu Keriso, na oo i lona oti i luga o le satauro. Lona maliu i luga o le satauro. Amene. A vai le tusi na Filipi o lona mataupu e A Filipi o lona mataupu e 2. Amene. Filipi o lona mataupu e 2 o le fuaiupu e 5 agai i le 8. Fai mai le tala a le aposetolo o Paulo, fai mai ia ia te outou le lava manatu sa ia Iesu Keriso. Amene. Fai mai tala a Paulo ia Filipi, Filipi, e tatau ona ia te outou le finagalo lea le manatu, le lagona sa ia Iesu Keriso. Amene. Aisea, fai mai ia, auā o ia, fai mai e tutusa ma le Atua. Praise the Lord. Fuaiupu e 5, ia ia te outou foi lea lava manatu sa ia Keriso Iesu. O ia sa uiga faatasi ma le Atua. E le i manatu ia o se mea faoa ina ia le tusa lava o ia ma le Atua. 7. A ua faamaualalo e ia ia te ia. Ua uiga o ia faatasi ma le pologa, ina ua faia o ia faapei o se tagata. Fai mai laia o le 8. Na iloa foi o ia ua tino mai i le tagata, ua faamaualalo e ia ia te ia, ua anaana po ua usitai, ua oo ina maliu, o le maliu foi i luga o le satauro. Amene. Fai mai ia ia te outou le manatu po o le finagalo lea, sa ia Iesu Keriso. Amene. Tatou. Praise the Lord. Tagata talitonu, tagata faatuatua. Fai mai e tatau ona ia te i tatou le finagalo lea, le manatu lea, le lagona sa ia Iesu Keriso. Mai o ia, mai sa uiga faatasi ma le Atua. Ae le i manatu o ia o se mea faoa ina ia tusa o ia ma le Atua. A ua, fai mai ua faamaualalo o ia ia te ia. Vaai le matautia o le mea na faia Iesu Keriso. He was in the form of God. Amene. Fai mai o ia sa uiga faatasi ma le Atua. A fai mai ae le o se mea faoa i le finagalo o le Atua o Iesu Keriso, ina ia le tusa o ia ma le Atua, a ua, fai mai he humbled himself. He humbled himself. Fai mai na faamaualalo a e ia o ia, ona o lona usitai, lona anaana i lona tama. E ui lava o ia o le Atua, fai mai e sa uiga faatasi ma le Atua. He was in the form of God, but he humbled himself and placed himself to the position of slavery, of a servant. Amene. Mai na ia kuu o ia, na ia tuua lona i tuatua, na tuua lona mamalu, na tuua ona manuia. A fai mai ua, a ua faamaualalo o ia ma avea o ia ma pologa, ma maliu i luga o le satauro. Amene. Ina ia tapenaina le faaolataga mo tatou. Haleluia. Fai mai na anaana, fai mai la le fuaiupu e 8. Mai na iloa foi o ia ua tino mai le tagata, ua faamaualalo e ia ia te ia, mai ua anaana e oo i le maliu, o le maliu foi le satauro. Amene. Mai na usitai i lona tama, e oo lava ina maliu. A o le maliu foi, fai mai o le maliu i luga o le satauro, o le maliu o le tagata agasala. O le maliu o le tagata fasioti tagata. O le maliu o le tagata amioleaga. Amene. But leai, he was in the form of God. He was equal with God. Amene. Aina, fai mai na ia avea o ia, na ia tuuina i lalo lona tagata. Na alu ese mai lona mamalu, na alu ese mai lona nofoa, na alu ese mai lona nofoalii. Amene. Ae sau ua avea o ia ma auauna ma pologa. Ona lea, ona lona usitai. Praise the Lord. Amene. It demonstrated his obedience and his love to his father until death. Amene. Na ia anaana lua o lona alofa. Praise the Lord. O le anaana ma le usitai i lona tama, ma lona alofa ia te oe. Fai mai Iesu i luga o le satauro, ua uma, ua maea. Amene. O le usitai ma le alofa, e tatau ona faataunuuina, e tatau ona demonstrate lo tatou alofa. Lou usitai ma lou alofa, lou usitai ma lou usitai, lou alofa ma lou alofa, e tatau ona faatino. Amene. Vaai ia Iesu Keriso, e le i faapea na o ao i tatou e Iesu ina ia fai le alofa, ia alofa i le uso, ia alofa i le tuaoi, ia alofa i le Atua. Amene. Na o na o ao i tatou. Nona ia faataunuuina i luga o le sataua. Praise the Lord. Fai mai le aposetolo Ioane, le muamua Ioane mataupu e 3 lona fuaiupu e 18. Fai mai Ioane le auso e ia, aua le alofa e tau o le upu ma le gutu. Amene. O le alofa e kau ona demonstrate. O le alofa e kau ona i ai galuega. Amene, faatino. Praise the Lord. Lea na faia Iesu Keriso mo i tatou i luga o le satauro. E le gata na ia aoaoina le alofa, ae na ia faataunuuina e ala i lona maliu i luga o le satauro. Mai le aposetolo Peteru, aua le na ona tautala i le alofa. Amene. Mai o le alofa e le o le upu ma le gutu. A o le galuega. Hallelujah. Faatino le alofa. Lea na faia Iesu Keriso. He demonstrate his love. Amene. Ia kākou e ala i lona maliu i luga o le satauro. Praise the Lord. Ko ke loto o le maliu o Iesu i luga o le satauro. Na confirm ai, na faataunuuina ai, ma matuā mautinoa ai le alofa o le Atua Iesu e agape. Amene. The agape love of God is eternal. Amene. It's phenomenal. Praise the Lord. It's unconditional. The love of Jesus. He demonstrated. He demonstrated on the cross. Amen. So le alofa o le Atua, le alofa o Iesu, na ia faatinoina ia te oe ma au i luga o le satauro. Amene. Mai o le alofa e le uma e le mavae, e le fuaina lava i se mea. Hallelujah. Na oo lava i le maliu o Iesu, na faatino ai lona alofa ia te oe ma au. Amene. A vai e le tusi na Roma lona mataupu e 8. Roma e 8 lona fuaiupu e 38. Fai mai tala a Paulo, se ua ou mautinoa, mai e le mafai e le oti po o le ola, e le mafai e agelu po o alii, e le mafai e le malosi fai mai o mea i nei ona po po o mea talia, o le maualuga po o le loloto fai mai po o se tasi mea na faia, mai ua ou iloa e le mafai e mea ia ona faatea eseina mai tatou i le alofa o le Atua o loo iā Iesu Keriso. Amen. Nothing will able to separate us from the love of God which is in Jesus Christ our Lord. Nothing. Leai se mea. Hallelujah. A lea na oo lava i le satauro. Lea na oo lava i le maliu o Iesu. E ui lava ina tasi le alo o le Atua. Amene. Ae vaai outou fai mai e le mafai e le oti. Lea na auina mai lava ma maliu ona o le alofa ia te oe ma au. So e leai la se isi mea. Leai lava se mea e mafai ona faateaeseina i tatou i le alofa o le Atua. E ala i lona alo pele o Iesu Keriso na maliu mo i tatou. Amene. Mai Iesu i luga o le satauro ua taunuu. Praise the Lord. Ua maea. Maia, ua uma ona faia mo i tatou. He demonstrate his love and his obedience until death on the cross. Amene. Praise the Lord. Faatalofa atu i lenei afiafi ia i latou uma lava ua mafai ona mafuta mai i luga o le tatou polokalame. Amene. Le suafa manumalo o Iesu. I'm very sorry pe a faapea le ona o lo o faapena lava ona focus i le tatou polokalame. Hallelujah, e le mafai ai ona maua atu se avanoa faafesootai atu ai ma faafeiloai atu ai outou. Amene. I le suafa manumalo o Iesu, I would like to say welcome. Amene, and thank you for tuning in and watching. Amene. Faatalofa atu i le afo nei faletua ia Vilia, aemaise o Pastor Potu and Vilia and faletua Vilia from Sydney, Australia. I would like to say welcome. Faafetai le mafuta mai, faamanuia le Atua. Aemaise le susuga toeaina Sua, aemaise faletua ia Masai, Australia foi. Ia faatalofa atu i lenei afiafi. Faamanuia tele lava le Atua ia te outou. Amene. E latou uma lava mafai ona tofine ala. Latou uma lava mafai ona mafuta mai i luga o le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia faamanuia tele le Atua ia te outou. Amene. O le isi, o le mea lona fitu na, the demonstrate of the love and the obedience of Jesus Christ i luga o le Santaru. Amene. E oo lava i lona maliu. Pei ona ou faailoa, tatou faalogologo, ua tatou iloa le upu a le Atua. Amene. Ua tatou iloa le fetalaiga a Iesu Keriso. A o le fesili, o a mea ia na fetalai ai Iesu? O a mea ia na faailoa Iesu e maea ua taunuu? E tatau ona iloa e so o se tagata auauna, so o se tagata faatuatua, so o se tagata, amene, talitonu i le Atua, e tatau ona ia iloa, amene, tautala ai ma saunoa, amene, fetalai ua maea ua taunuu. A ia iloa foi po o a mea ua faataunuuina, po o a mea ua uma ona faia e Iesu Keriso mo i tatou. Amene. Faatalofa atu le tina Iuliana Malaeimi. Amene. Faamanuia tele lava le Atua mafuta mai lenei afiafi. O le isi mea na faataunuuina e Iesu i luga o le satauro, na faataunuuina i luga o le satauro, le a foi nei, le atoatoa o i luga o le satauro, le maliu o Iesu, na faamaonia ai le atoatoa o Iesu Keriso. The perfections of Jesus Christ. Amene. I luga o le satauro, i le maliu puapuaga, amene, aemaise le maliu o Iesu, na faaatoatoaina ai o ia. O ia o le atoaga o mea uma. Ua na o ia foi e i ai le atoatoa. No one is perfect but Jesus. He is perfect. Amene. Na faataunuuina pe na fulfill e ala i lona maliu i luga o le satauro. Amene. Pei ona ou faailoa, e leai lava se tagata amiotonu, pei ona ou fai atu na saili le Atua. Na saili le Atua, e saili ina ua agasala le lalolagi, na saili ai le Atua e saili se tagata amiotonu. E saili se tagata e sao ma lelei, e maliu ina ia tapenaina le faaolataga mo i tatou. Peitai ane, fai mai e leai se isi. Amene. Manaia ia i le faaaliga foi lea na iloa e Ioane i le motu o Pata. Na i le faaaliga o lona mataupu e 5. Fai mai le tala a le aposetolo Ioane, mai na ia vaaia le o lo o afio i le nofoalii, fai mai o lo o uu i lona aao taumatau le tusi taai ma ona faamau faailoga. Amene. Fai mai laia, o lo o alaga le agelu, o lo o alaga le agelu ma fesili, o ai e mafai ona tatala i le tusi taai ma ona faamau faailoga ma matamata ma faitau. Amene. Na saili le Atua. Fai mai le agelu, o ai e mafai ona ia tatalaina tusi. Haleluia. Tou te iloa outou fai mai a le tala Tusi Paia, mataupu e 5, faaaliga, mataupu muamua, fai muamua o le 5. Fai mai a, fai mai ua leai se isi. Mai na saili le lagi, e leai se isi. Na saili le lalolagi, e leai se isi. Mai na saili i lalo ifo le lalolagi, mai e leai se isi e mafai ona ia tatalaina le tusi. O le fesili aisea? Amene. Aua foi e leai se tagata amiotonu, e leai se tagata atoatoa, No one is perfect. Amene. Ko ke loa pe mea tupu ia Ioane. Fai mai ua tagi Ioane. Haleluia. Aisea, ina ua le maua se tagata e mafai ona ia tatalaina faamaufailoga o le Tusi Taai ma Faitau. Amene. Ae tou te iloa tou tala le toeaina, fai mai o le tasi toeaina. Fai mai lana tala ia Ioane, Ioane, aua te tagi. Amene. Aisea, auā ua manumalo le leona o le ituaiga o Iuta. Amene. Fai mai o le aa o Tavita, o ia na te tatalaina le Tusi Taai ma ona faamaufailoga. Amene. Aisea, auā o ia e atoatoa, ua na o ia e atoatoa. Amene. Lea ua tagi Ioane ina ua iloa e leai se isi. Even Ioane o le aposetolo, o ia o le aposetolo a le Atua. Amene. Ae le i mafai ona tatalaina le Tusi Taai. Auā foi e leai se perofeta, leai se aposetolo, e leai se toeaina, e leai se faifeau, se fai evangelia, e leai lava se tagata atoatoa, amene, i lalo o le la nei. Praise the Lord. Leai se isi, no one except Jesus. Fai mai le tala lea, toeaina le na fai ia Ioane, Ioane, aua te tagi. Auā ua manumalo le ituaiga, le leona o le ituaiga o Iuta. Fai mai o ia o le aa o Tavita, mai o ia na te tatalaina le tusi ma ona faamaufailoga. Amene. I luga o le sataro, na faamaonia ai, na faataunuuina ai le atoatoa o Iesu Keriso. Amene. Le atoatoa o Iesu. Praise the Lord. Le ala foi lea, lea ua ala ai ona avea o ia ma tumutumuga o mea uma. Mea foi lea ua ala ai ona avea o ia mo tatou faatumutumuga, fai mai o ia o le pogai o le ola e faavavau. Aisea? Ona o lona atoatoa. Amene. Fai mai ia le tala le faaiuga lea o Ioane, mataupu 14 fuaiupu e 6, fai mai ia, fai mai o Iesu Keriso o ia o le ala, o le upu moni ma le ola. Fai mai e leai se isi e alu atu i le Tama pe a le ui atu ia Iesu Keriso. Aisea? Auā ua faamaonia lona atoatoa. Amene. Ua avea o ia ma ala i le lagi, ua avea o ia ma ala i le Atua. Aisea? Ona o lona atoatoa. Amene. Ana le atoatoa Iesu Keriso, e le mafai ona avea o ia ma faaolataaga mo i tatou. E le mafai ona avea o ia ma ala o i tatou i le lagi, ma ala o i tatou i le Atua. E leai se isi auala, ua na o Iesu Keriso tatou te ui atu ai i le Tama. Aisea? Ona o lona atoatoa, because he is perfect. Amene. Na faataunuuina pe na fulfill i luga o le satauro. Amene. Na fulfill pe na faataunuuina lona atoatoa e ala i lona maliu i luga o le satauro. Amene. Haleluia. Le ala lea ua avea ai o ia ma tumutumuga o mea uma. Le ala lea ua avea ai o ia ma faatumutumuga o mea uma. Aisea? Ona o lea ua faamaonia e ala i ona puapuaga ma lona maliu i luga o le satauro, lona atoatoa. E pei o lona mataupu e 2 o lona fuaiupu e 8. Fai mai, auā o le na faia mea uma lava mona, sa na faia foi mea uma lava e ia. Na tatau ia te ia i lona taitaiina o atalii e toatele i le manuia, ona faaatoatoaina ai o le alii o lo latou olataga, ona o tiga. Amene. Fai mai o mea uma lava na faia, o mea uma ua faia, mai e faia na faia ona o Iesu Keriso. Amene. Mai na faia mea uma lava ona o ia. Amene. Mai o mea uma foi na faia, na faia e le Atua. Amene. Na faia e ia. Mai o le mea lea, ua tatau ai ia te ia, ona ia taitaiina atalii e toatele i le manuia, ma ua faaatoatoaina ai o ia. Amene. Ua avea ai o ia ma atoatoa. Ua avea ai o ia ma tagata atoatoa lona lelei, aisea, fai mai ia. Ona faaatoatoaina ai o le Alii o lo latou olataga ona o tiga. Aisea ua faaatoatoaina ai Iesu Keriso? Aisea ua avea ai o ia ma taitaiga ma pogai o le olataga? Amene. Aisea ua ia taitaiina ai atalii, amene, tagata e toatele i le Atua po o le manuia? Aisea? Auā ua avea o ia ma atoatoa ona o ona tiga i luga o le satauro. Amene. I luga o le satauro, na faaatoatoaina ai Iesu Keriso. Haleluia. E leai se isi. Pei ona fai loa le upu a le Atua, leai leai lava se tagata atoatoa. Leai leai lava se tagata e 100% sona lelei. Amene. Leai ma se isi e atoatoa. Ae ua na o Iesu Keriso. Ae na faataunuuina, na fulfill ina le atoatoa o Iesu e ala i lona tiga, e ala i lona maliu i luga o le satauro. Amene. Le ala lea ua avea ai o ia ma tumutumuga o mea uma lava. Amene. E le mafai ai lava i se isi ona faaolaina se tagata. E le mafai ai lava i se tagata ona oti mo se isi e tapenaina se faaolataga. No. Aisea? Ua agasala tagata uma. Amene. Seivagana ai Iesu Keriso, o ia e atoatoa. Amene. Praise the Lord. E atoatoa ma lelei. Amene. Ae ona o ona tiga ma lona maliu i luga o le satauro. Praise the Lord. I le mataupu le 5, Epero lona mataupu e 5. A o lona fuaiupu la e 8, fai mai ia, e ui lava o ia o le alo, a o mea sa tiga ai o ia, na aoaoina ai o ia ia usiusitai. Fai mai la i le fuaiupu e 9, ua faaatoatoaina foi o ia, ona avea ai lea o ia ma tupuga o le ola e faavavau ia i latou uma o e usiusitai ia te ia. Amene. Fai mai ia, o ia o le alo o le Atua. A o mea na aoaoina, fai mai o mea na tiga ai o ia, na aoaoina ai o ia. Amene. O mea na puapuaga ai Iesu Keriso, o mea na safa ai, amene, o lona maliu i luga o le satauro, o ona puapuaga, fai mai na aoaoina ai o ia. Mai la ia le fuaiupu e 9, mai ua faaatoatoaina foi o ia, ona avea ai lea o ia ma tupuga o le ola e faavavau. Amene. O mea na tiga ai Iesu Keriso, o ona puapuaga, o ona manua, o ona faalavalava, fai mai ia, na aoaoina ai o ia, ma faaatoatoaina ai o ia. Amene. Ona avea ai lea o ia ma pogai, ma tupuga o le ola e faavavau. Amene. He is the Alpha. He is the mediator. Praise the Lord. Mediator of the eternal. Hallelujah. O ia o le tupuga. O ia o le amataga. Amene. Mai o le o le ola e faavavau. Praise the Lord. Aisea? Ina ua faaatoatoaina Iesu Keriso. Amene. Faaatoatoaina o ia. Praise the Lord. Mea lea e le mafai ai e le lotu ona faaolaina se isi. E le mafai e se tapuaiga ona faaolaina ai tatou, ona tatou maua ai le ola e faavavau. Seivagana Iesu Keriso. Amene. E le mafai e se perofeta, e le mafai e se apostolo, E le mafai e se fai evagalia po o ai lava le tagata matautia tautaua. E le mafai ai se tagata ona faaolaina ai tatou ona tatou o i le ola e faamau. Ua na o Iesu Keriso. Fai mai ua, ua faaatoatoaina. Aisea? Auā o ia e atoatoa. Amene. Ua fai ai o ia ma tupuga. Ua fai ai o ia ma faapogai. Ua fai ai o ia ma maauga o le ola e faavavau. Amene. So o le ola e faavavau e le o se lotu. O le ola e faavavau e le o se tagata, e le o se tapuaiga. O le ola e faavavau ua na o Iesu Keriso. Amene. Fai mai ua faaatoatoaina o ia, ma ua avea o ia ma tupuga o le ola e faavavau mo i latou uma e usitai ia te ia. Amene. So o se tagata e anaana, so o se tagata e usitai ma faia le finagalo o le Atua. Amene. Fai mai ia, mai o Iesu Keriso le faapogai o le ola e faavavau mo i tatou. E le o se lotu, e le o se tapuaiga, e le o se tagata. Amene. Ae ua na o Iesu Keriso. Fai mai o ia o le ala, o le upu moni ma le ola. He is the way, the truth, and the life. Amene. No one come to Jesus, to God. No one come to God except through Jesus. Amene. Seʻi ua tatou ui atu iā Iesu Keriso. Aisea? Auā o ia e atoatoa ona lelei, na lelei. Amene. So e le gata la na faataunuuina i luga o le satauro a Iesu Keriso lona usitai ma lona anaana. Amene. A o na faaatoatoaina ai, na confirm ai i luga o le satauro Iesu Keriso lona atoatoa ma lona lelei. Amene. Praise the Lord. So lona uiga la, mo lou silafia ma le tatou iloa, o Iesu Keriso, lea ua i ai le faapogai, o ia o le atoaga, o ia o le tumutumuga o mea uma. Ua na o ia foi tatou te maua ai le ola e faavavau. Amene. Viia le Atua i lenei afiafi. Ia talitonu o lea la vavae foi lenei afiafi. Ia la ta se tatou pese. Amene. Ia faafofoga i lenei afiafi. Aua te alu. Amene. Aua te tuua le tatou polokalame. O lo o faapena ona faasoa atu pea le upu a le Atua. But please, ia love, like, ma share atu tatou polokalame, aiga, ma uo ina ia mafai foi ona latou maua foi ma faalogologo i le upu a le Atua, o the infallible word of God. Amene. I lenei afiafi, faamanuia tele lava le Atua latou uma lava mafai ona faafofoga i lenei afiafi, faafofoga mai tatou pese lea, ia uma ona toe faaauau atu lea tatou polokalame i lenei afiafi. Amene. God bless you all in Jesus' name. Amene. I. Ia, viia le Atua i lenei afiafi. Te faatalofa atu foi ma mo le faaauauina o le tatou polokalame i lenei afiafi. Amene. Atonu o la ua maea atu nisi o vaega ia pei ona talanoa atu ai e uiga i le fetalaiga a Iesu Keriso i luga o le satauro fai mai ua maea po ua taunuu. Amene. The teleo, o le teleo o le upu Eleni, po o le Greek words, lona uiga fai mai ua maea po ua taunuu, ua uma ona totogi po ua uma ona faataunuuina, ua uma ona faia. Amene. E Iesu Keriso mo i tatou i luga o le satauro. Amene. Na alaga ai o ia fai mai ua taunuu. O le isi mea ua uma ona faataunuuina e Iesu Keriso mo i tatou i luga o le satauro. Amene. O le faaolataga lea po o le faaolaina lea po o le totogiina lea o tatou o le agasala. Amene. O le salvation from all sin. Praise the Lord. Lona uiga ua tapenaina po ua tapenaina, ua uma ona faataunuuina i luga o le satauro a Iesu Keriso le faaolataga mo i tatou mai a tatou agasala uma lava. E le tasi, e le lua, amene, e le tolu. O agasala uma lava i tatou, o tatou faaletonu ma o tatou leaga, ua uma ona tauave po ua uma ona faia e Iesu Keriso le faaolataga mo i tatou e ala i lona maliu i luga o le satauro. Amene. Praise the Lord. Ua uma ona fai. Ua uma ona totogi e Iesu Keriso. Po ua uma ona tapenaina le faaolataga mo i tatou. Pei ona tatou talanoa, na saili le Atua e leai se tagata amiotonu, e leai se tagata lelei, na te tapenaina le faaolataga mo i tatou ona o le agasala. Ua oti uma le lalolagi ona o le agasala. Amene. Na saili le Atua fai mai e leai se isi. O le ala lea na auina mai ai Iesu Keriso e atoatoa, amene, ma maliu i luga o le satauro, tapenaina le faaolataga mo i tatou mai le agasala ma le oti. Amene. A vaai ai feagaiga tuai, o le mea na faia e le aufaitaulaga sili, na faaaoga le toto o le manu, o le povi po o le mamoe, o le oti. Excuse me. Mai na faaaoga e le faitaulaga sili e faapena ona ufiufi ai le tatou agasala. E ufiufi ai le leaga, le amio leaga ma le agasala a le nuu. Amene. A o le mea mautinoa, e le i mafai e le toto o le povi ma le toto o le mamoe ma le oti ona ufi, ona foi nei, ona fufulu ese ai pe aveeseina ai a tatou agasala mo tatou faaletonu. E pau le mea na faia, na ona ufiufi ai o le agasala. Amene. A o la e e i ai le agasala. Praise the Lord. Auā foi e le mafai, e le i mafai e le toto o le povi po o le mamoe po o le oti. Amene. Ona aveese ai pe ona faamama ai i tatou mai agasala. E le i mafai. E oo foi ina saili le Atua i se tagata, e leai ma se tagata soifua, e leai se tagata ola, amene, na mafai ona maua e le Atua, e mafai ona maliu ma faamagalo ai a tatou agasala i lona toto. No, e leai se isi. Amene. Le ala lena, na auina mai lava e le Atua. Le ala lena tapenaina ai lava e le Atua le faaolataga i ona lava aao, Iesu Keriso. Amene. Na maliu o ia i luga o le satauro. Na masaa lona toto. O le toto lea, fai mai ua faaolaina ai tatou, ua faamagaloina ai tatou mai agasala uma lava. Amene. Mai o tatou faaletonu, i o tatou sesē ma o tatou leaga, na faamagaloina e ala i le toto o Iesu Keriso. Mai Iesu i luga o le satauro ua uma, ua taunuu. Amene. Ua tapenaina le faaolataga mo i tatou mai le agasala. Haleluia. I le Efeso lona mataupu muamua, Efeso lona mataupu muamua lona fuaiupu e 7, mai o ia foi ua tatou maua ai le togiola i lona toto o le faamagaloina o agasala e tusa ma le oloa faula'i o lona alofa tunoa. Amene. Manatua o le upu a le Atua is infallible. The word of God is infallible. Amene. E leai se sesē, e leai se faaletonu, e le pepeloa foi tatou a le upu a le Atua. Fai mai le upu a le Atua, mai o ia foi, o ai o ia, o Iesu Keriso, i lona maliu, mai o ia foi ua tatou maua ai le togiola i lona toto o le faamagaloina o agasala e tusa ma le faula'i o lona alofa tunoa. O le toto o Iesu Keriso, fai mai ua, mai ua faamagaloina ai a tatou agasala. Mai ua fufulu ai, ua aveese ai po ua kiligi ai e le Atua, ua kiligi ese ai a tatou agasala ma tatou faaletonu e ala i le toto o Iesu Keriso. Pe ona fai atu e le i mafai e le toto o mamoe ma povi, amene ma oti, e le i mafai e toto o manu ona aveesea ai a tatou agasala, ona faamagaloina ai tatou mai le agasala. E na ona ufiufi o le agasala. Amene. Toto o manu fai mai na kava ai le agasala Isaraelu, ua silasila mai le Atua, mai silasila mai e kau mai le toto. Amene. Ae le i mafai ona fufulu, e le i mafai ona faamama, e le i mafai foi ona togiola ai tatou mai a tatou agasala. Haleluia. Peitai ane, fai mai fai mai o le maliu o Iesu Keriso, o lona toto, fai mai o ia foi, lea ua tatou maua ai le togiola, le faaolataga mo tatou agasala, fai mai e ala e tusa ma le faula'i o lona alofa tunoa. Amene. The grace, because of His grace, the riches, the fullness of His grace. Amene. E le ona o sou lelei la ma sou lelei. E le ona o se tatou amiotonu. E le ona o se tatou galuega na fai. Amene. Ua faaolaina ai tatou, no. Na faaolaina i tatou, na totogi po ua fufulu o tatou faaletonu mo tatou agasala. Ona o le toto o Iesu Keriso na maliu i luga o le satauro. Amene. Ma Iesu ua uma. Amene. Ua taunuu. Ana iloa Iesu e mafai ona faamagaloina a tatou agasala pe a maliu se isi. Pe o ke maliu foi e faamagalo i agasala. Pe te maliu e faamagalo i agasala le lalolagi. Amene, se manu e faia. Se manu e avea i tatou, se manu e avea au ma faaolataga, se manu e avea oe. Amene. Ma faaolataga mo le lalolagi. Peitai ane, e leai, aisea, auā foi e le mafai ona oti le tagata agasala e totogi ai le agasala a le isi agasala. Amene. E le mafai ona oti le agasala e sui ai, e totogi ai le agasala a le isi foi agasala. Amene. Le ala lea, na maliu ai Iesu Keriso, ina ua fiu le Atua e saili se tagata amiotonu. Amene. Fai mai laia, o lona toto, lea ua faaolaina ai tatou mai, mai agasala uma. Amene. I o tatou sesē, o tatou faaletonu, o tatou leaga. Amene. Mai ua tapenaina e Iesu Keriso le faaolataga mo i tatou e ala i lona maliu i luga o le satauro. Mai o ia ua tatou maua ai le togiola i lona toto o le faamagaloina o tatou agasala. E tusa ma le faula'i o lona alofa tunoa. Alofa tunoa, le alofa tunoa lea o le Atua. Amene. E le i mafai e le Tulafono. Praise the Lord. E le i mafai e le feagaiga tuai ona tapenaina se faaolataga mo tatou. Amene. E le i mafai aisea, auā e oti le tagata i lana agasala. O le Tulafono, o le totogi o le agasala o le oti. Amene. Tusa la pe a tatou oti, aga faapea e le i maliu Iesu, lea tatou te ola i le agasala ma tatou feoti. Amene. E leai se uiga aisea, tatou te oti i le tino, ae sili foi ona tatou oti i le oti e faavavau, the eternal death. Amene. E le i mafai la e le Tulafono, e le i mafai e le feagaiga tuai, ona tapenaina se faaolataga mo tatou. Haleluia. Aua foi o le feagaiga tuai o le toto o le manu. Feagaiga fou, ina ua maliu Iesu, tapenaina le faaolataga mo tatou, e ala i lona toto, lona maliu i luga o le satauro. Amene. Praise the Lord. So lona uiga la, ua uma tapenaina Iesu Keriso le faaolataga mo i tatou. E ala i lona, i le toto o Iesu Keriso. Amene. I le Epero lona mataupu e 9, a lona fuaiupu e 15. Epero 9 lona fuaiupu e 15. Mai o le mea foi lea, o loo fai ai o ia ma puluvaga o le feagaiga fou, ona o lona maliu foi, e togiola ai agasala na faia a o i le mua'i feagaiga, ia maua ai e i latou ua valaauina o le tofi e faavavau na faaolaina, na folafolaina. Manaia ia, mai a, mai o le mea foi lea, o loo fai ai o ia ma puluvaga o le feagaiga fou, ona o lona maliu foi, e togiola ai, amene, faaolaina ai agasala na faia a o i le mua'i feagaiga. Le mua'i feagaiga, po o le feagaiga tuai, e le i ai se puluvaga, e le o i ai se faaolataga mo tatou mai le agasala. Amene. O le mea mautinoa, O le totogi o le agasala. Amene. O le Tulafono, o le Tulafono, o le totogi o lau agasala o le oti. Totogi o lau agasala o le oti. Amene. E le i mafai la i le feagaiga tuai ona tapenaina se puluvaga, tapenaina se faaolataga mo i tatou. Amene. Haleluia. Ana le maliu Iesu, e oo mai le taimi nei, o lo o oti i tatou, o le taui o le tatou agasala, o le oti. Amene. Praise the Lord. Fa mai ia, mai o le mea foi lea o lo o fai ai o ia ma puluvaga o le feagaiga fou. Amene. He is the mediator of the new covenant. Amene. Le feagaiga fou mai ua fai ai Iesu Keriso ma puluvaga. Amene. Ua tapenaina ai e Iesu Keriso le faaolataga mo i tatou mai le agasala. E le i mafai ona i ai se puluvaga i le feagaiga tuai. Amene. E le i mafai. Praise the Lord. E le i mafai e le feagaiga tuai ona maua ai se faaolataga mo i tatou. Pe kasi le Tulafono, e leai lava se isi e mafai ona ia tausia. Amene. Tusa lava pe tasi le Tulafono a le Atua, le feagaiga tuai e tuuina mai e tausi. Amene. I'm telling you the truth. E leai lava ma se tagata e mafai ona ia tausia. Hallelujah. So e le i ai la se faaolataga mo i tatou i le Tulafono. Aisea? Ua e leai se tagata amiotonu. Amene. Fa mai e agasala tagata uma. Roma e 3:23. Amene. Everyone sin and fall short the glory of God. Amene. Agasala tagata uma mai ua le oo ai le viiga mai le Atua. Amene. A o Iesu Keriso, mai o ia lea o le puluvaga mo le feagaiga fou. Amene. O lona toto, o lona maliu, tapenaina ai le faaolataga o i tatou mai le agasala. Amene. So ua uma ona maliu Iesu Keriso i luga i le satauro. O lona toto, ua faamagaloina ai a tatou agasala. Amene. Mataio 26 fuaiupu 28 fa mai, fa mai o le toto o Iesu Keriso, fa mai o lona toto, o le feagaiga fou lea. Amene, na faamaligiina e faamagalo ai agasala e tele. O kākou, mai faamagalo ai a tatou agasala. Hallelujah. Mai o le toto o Iesu Keriso i lona maliu, o le is a new covenant. Amene. Mai o le toto o le feagaiga fou na faamaligiina ina ia magalo i tatou mai a tatou agasala, ina ia faaolaina i tatou mai le agasala. Amene. So e le i mafaia la i le feagaiga tuai ina ia i se faaolataga na tapenaina mo i tatou. A o le maliu o Iesu i luga o le satauro, lea ua tapenaina ai le faaolataga mo tatou agasala. Amene. Ua uma ona maliu Iesu. Hallelujah. Pau le mea i tatou, se o lou faatuatua mai i tatou. Amene. Lea ua tapenaina, pei ona ou faailoa atu, ua uma tapenaina le ala fou, the new way of personal access to God. Amene. O le ala fou tapenaina le maliu o Iesu, ua taga ai oe i so o se taimi ke ulufale atu i le mea silisili ona paia, sa na o le ositaulaga na ulufale i ai. Amene. Sa na o le ositaulaga. Pei ona ou faailoa foi, tausaga atoa tapena ai le ositaulaga. Aisea? Aua e leai se tagata e mafai ona tu i le mamalu o le Atua, i le paia o le Atua. E leai se isi e mafai ona ulu atu i le mea silisili ona paia ma sina pisipesia po o sika ma'i faaletonu lava. No. Le ala lena e tapena ai le ositaulaga i tausaga atoa. Ae le i tapenaina, ae le i ulufale foi le ositaulaga E osi le taulaga mo agasala le lalolagi. Amene. A le nuu, ma ia muamua ona kapega lea, le povi, e faamama ai agasala le osi taulaga ma lona aiga. Amene. Vaavaai ai, e le faigofie. E le faigofie le ala na i ai muamua. Amene. Ae ina ua maliu Iesu, fai mai ua tapenaina ai le ala lea mo oe ma a'u, e ke kū aku ai e te ulufale atu ai le mea silisili ona paia i so o se taimi. Amene. Lea ua uma ona tapenaina Iesu le faaolataga mo tatou agasala. Haleluia. O le mea tatou e fai o lou faatuatua ma e talitonu. Faamaualalo lou loto so o se taimi tatou te agasala. Ka taimi tatou te sei, ua uma ona tapenaina le faaolataga mo tatou. E manaomia tatou so o se taimi. Le ala fou, personal access. Amene. Taga oe ma a'u so o se taimi. Le a le taimi ou te faaletonu ai, ou te tulivae ma ou fai atu i le Atua faamagalo. Amene. Sa le mafai ona mua. Sa leai se auala faapea. Haleluia. Le a le taimi tatou te faaletonu, le a le taimi e te sese ai, ua uma ona tapenaina le faaolataga mo a tatou agasala. Pau lava le mea, o lou faamaualalo. Amene. Tatou faamaualalo i le Atua ma ia faapea atu le Atua, faamagalo. Amene. Iesu, faamagalo. Ona, ona faamamaina lea o tatou agasala. Praise the Lord. E le toe maliu ai se isi, e le toe maliu se tasi, tapenaina se isi faaolataga mo tatou. No. E leai se isi e toe maliu e tapenaina se isi faaolataga. Lea ua uma ona maliu Iesu i luma o le sataua. Lea ua afio mai le Atua. Amene. Na liu tino tagata ma afio mai tapenaina lea le faaolataga mo tatou. So e le fea la pe a faapea o lea ua maliu Iesu, ae toe maliu foi se isi e sui ai ana agasala. No. Amene. Lea ua uma ona maliu le alo o le Atua. Haleluia. Ioane 3:16 fai mai, ma ua faapea lava ona alofa mai le Atua i le lalolagi. Na ia auina mai lona alo pele toatasi ina ia le fano se tagata e faatuatua ia te ia. Amene. Ina ia le fano se tasi e le o tagata uma. Na o le tagata faatuatua. Na o le tagata talitonu. Fai mai ina ia le fano se tagata e faatuatua i le Atua. Amene. Ua maliu Iesu Keriso i luga o le sataua, ua faamagaloina i tatou mai a tatou agasala. Amene. E le o se avanoa la e fai ma excuse a tatou. Leaga le fai mai ia le upu a le Atua, Ioane 3:16, fai mai ia, ina ia le fano se tasi, se tagata e faatuatua a ia maua le ola e faavavau. Amene. Pei ona ou fai atu, faailoa le upu a le Atua, ua uma tapenaina le ala mo oe ma au. Amene. Le a le taimi agasala, le a le taimi faaletonu ai. Aua ne i galo ia te oe, o lea ua 24/7. Amene. Tatou ma le Atua. Haleluia. O le ala fou lea, so o se taimi. Ala fuai, tasi le tausaga. O le ala fou ua tapenaina e ala i le maliu o Iesu, so o se taimi. Amene. So o se taimi ua avanoa le Atua so o se taimi. Amene. Ua avanoa Iesu i so o se taimi mo tatou. Le a le mea o lo o faia, fai mai ua avea o ia ma fautua, fai mai o lo o afio o ia i le itu taumatau o le Atua, mai o lo o fautua o ia mo oe ma au. Amene. O lo o galue Iesu Keriso e oo nei lava, fai mai o lo o fai ma fautua, o lo o fautua i le Atua mo oe ma au. Amene. O le a le taimi e faaletonu, o le a le taimi e sese ai, aua ne i galo ona faamaualalo ma valaau i le Atua. Amene. Tapenaina, ua uma tapenaina le faaolataga mo tatou e ala i le maliu o Iesu i luma o le sataua. Amene. Haleluia. Ia le, o le tusi lea Faaaliga o lana mataupu e 5. O le manaia o le upu a le Atua, e faamaonia le upu a le Atua. Amene. Pei ona ou fai atu ou te talanoa ia te outou, e le o lou manatu, e le o so'u manatu ma so'u loto. Aleluia. Ou te le o faailoa atu ia te outou se mea o lou manao ai po o se mea o lou loto i ai. No, o le upu a le Atua, the infallible word of God. Amene. I le faaaliga o lona mataupu e 5, o lona fuaiupu e 9 ma le 10. Mai ua latou pepese foi i le pese fou, ua faapea atu, ua tatau lava oe ina ia e tago i le tusi, ma tatala i ona faamau faailoga, auā na fasia oe, ua e faatauina foi matou i lou lava toto mo le Atua, mai ituaiga uma ma gagana eseese ma nuu atoa ma atunuu. Ua faia oe, ua faia foi e oe i mataupu ma tupu ma faitaulaga i lo matou Atua, e fai foi i matou ma tupu i le lalolagi. Mai e tatau ia te manatua pei ona fai atu le faaaliga na iloa e Ioane. Amene. Na saili se tagata, praise the Lord, na alaga le agelu ma saili se tagata na te tatalaina le tusi taai ma ona faamau faailoga. Amene. Peitai ane fa mai ia, na saili le lagi e le i maua, na saili le lalolagi e le i maua, na saili i lalo ifo e leai se isi e maua. Aisea? E agasala tagata uma. Amene. Te iloa le mea na tupu i le aposetolo Ioane, fai mai ia, mai na tagi, mai na tagi ma, aisea ua ia iloa ua leai se tagata. Ae fai mai le toeaina o le au toeaina foi e 24. Amene. Fai mai le toeaina ia Ioane, fai mai Ioane aua e te tagi. Auā ua manumalo le ituaiga, le leona o le ituaiga o Iuta, o le aa o Tavita, Iesu Keriso, mai o ia na te tatala i tusi. Lea la fai mai i fuaiupu e 9, mai mai ua latou pese foi i le pese fou, ua faapea atu, ua tatau lava oe ina ia e tago i le tusi, ma tatala i ona faamau faailoga, auā na fasia oe, ua e faatauina foi i matou i lou lava toto. Amene. Mo le Atua, mai ituaiga uma ma gagana eseese ma nuu atoa ma atunuu. Haleluia. Ina ua maua le tatalaina le tusi, amene, ma ona faamau faailoga, fa mai na pepese agelu ma vivii. Aisea? Fa mai le latou pese, se ua tatau lava ona tatalaina Iesu Keriso ia le tusi ma ona faamau faailoga. Amene. Aisea? Auā na fasia o ia, mai na faatauina i tatou i lona toto, mai na faatauina i tatou i lona toto mo le Atua. Mai ua tatau ai ia te ia. Amene. Praise the Lord. Pei ona fai atu e leai ma se isi e mafai ona faia se togiola mo tatou agasala. Amene. Lea na oo na sue se tagata e tatala le tusi i le faaaliga lea. Amene. Na sue se tagata e tatala e leai se isi. Aisea? Amene. Mai na sue le lagi, sue le lalolagi, le mea lea tatou te nonofo ai. O lalo ifo. Amene. E oo i Seoli na sue. Amene. Na sue foi Seoli. Mai e leai ma se isi. Amene. Na mafai ona tatalaina. Peitai ane, ua na o Iesu Keriso, fa mai ua tatau lava ia te ia. Aisea? Mai auā na maliu o lona toto foi, tapenaina, faatauina i tatou, tapenaina le faaolataga mo i tatou mai le agasala. Amene. So ua uma, i luga o le satauro mai Iesu ua maea, ua uma na totogi. Ua uma na tapenaina le faaolataga mo i tatou e ala i lona toto. Amene. So talitonu faatuatua lou loto i le Atua. Talitonu ma e faatuatua. Ma aua ne i galo na matuai ave le faafetai i le Atua. Aisea? Amene. Fa mai a, a vaai e tusi na Roma lona mataupu e 5. Praise the Lord. Fa mai a, mai na tapenaina e Iesu Keriso le faaolataga mo i tatou. A o loo tatou, a o lo o tatou agasala pea. Amene. Ua vaai le matautia o le alofa lea o le Atua. Amene. Fai mai a, mai na tapenaina ai e Iesu le faaolataga i lona maliu, a o lo o tatou ola pea i le agasala. Amene. Ana faatali le Atua se i ai se tagata amiotonu. Ana faatali le faaolataga se i ai se tagata lelei, se i lelei le lalolagi, se i o tatou lelei. Manu e oo mai le taimi nei e leai lava se faaolataga ua tapenaina mo tatou. Amene. Se manu e oo mai le taimi nei e le o tapenaina lava se faaolataga mo tatou. Aleluia. Ae fai mai na tapenaina e ia le faaolataga, a o la e lava tatou te ola i le agasala. E le i faatali o ia se i lelei le tagata. E le i faatali le Atua se i amiotonu le tagata ona faia lea o le faaolataga. No. Lea ua uma ona tapenaina e Iesu Keriso mo i tatou e ala i lona maliu i luga o le satauro. Amene. Praise the Lord. E viia le Atua nei afiafi. O le isi mea ou te fia faailoa i lenei afiafi e tusa ai ma le fetalaiga a Iesu Keriso ua taunuu. Amene. Ua tapenaina e Iesu Keriso i luga o le satauro le leleiga. Amene. O le leleiga po o le filemu i le va o le Atua ma le tagata. Amene. Mai Iesu i luga o le satauro ua uma ona tapenaina. Ua uma ua taunuu. Amene. Mai ua tapenaina. He made peace. Praise the Lord, between God and us. Hallelujah. Tapenaina Iesu Keriso le filemu po o le leleiga i le va o le Atua ma i tatou e ala i lona maliu. Manatua pea ona agasala o le taimi na uluai agasala ai, le uluai tagata. O nā foi na faaletonu ai tatou mafutaga ma le Atua. Hallelujah. O nā foi na tetea ai tatou ma le Atua. Ona o le agasala. Amene. Fiu kākou e valaau, fiu tātou e alaga, fiu kākou e kuikui. Amene. E le faafofoga mai le Atua. E le tali mai le Atua. Aisea? Auā foi o lea ua tetea le tagata ma le Atua ona o le agasala. Amene. Tetea le tagata ma le Atua ona o le agasala. Ae peitai ane, lea ua tapenaina Iesu Keriso, lea ua toe faafoi atu i tatou e Iesu, amene, i le mafutaga ma le Atua. Sa eseese, amene, sa valavala i tatou ma le Atua ona o le agasala. Amene. Peitai ane lea ua uma ona, lea ua uma ona tapenaina e Iesu Keriso le leleiga i le va o oe ma le Atua, le va o le Atua ma tatou. Amene. So se mea kaunga ma toe faafetai ai tatou i le Atua. Hallelujah. Ua mafai ona koe lelei i tatou ma le Atua. Ua mafai ona toe tapenaina le faaolataga po o le leleiga le filemu i le va o le Atua ma tatou. Amene. E le tusi na Kolose o lona mataupu e lua. A Kolose o lona mataupu muamua lona fuaiupu e 20, ma 21 ma le 22. Ma le 20, ina ia faaleleia e ia o mea uma lava ma ia. Amata mai 19. Mai auā ua finagalo le Tamā ia mau i totonu ia te ia le tumu atoatoa, ina ia faaleleia e ia o mea uma lava ma ia, ina ia lelei ia te ia lava i le toto o lona satauro, o mea i le lalolagi atoa ma mea o i le lagi. Amene. Mai ua faaleleia, praise the Lord, i tatou ma le Atua fai mai o mea uma lava ua toe faaleleia ma le Atua e ala i lona satauro, e ala i le maliu o Iesu Keriso ina sa te au fa mai o mea i le lagi ma mea i le lalolagi. Amen. Fa mai ua tapenaina po ua toe faaleleia Iesu Keriso e ala i lona maliu i luga o le satauro. Amene. Fa mai ina ia faaleleia e ia o mea uma lava ma ia, o lo, ina ia lelei ia te ia lava i le toto o lona satauro. Mai la ia, o mea i la le lalolagi atoa ma mea o le lagi. 21, o outou foi sa tagata ese anamua, sa fai o ia mo outou fili i o outou loto i le amioleaga. A o lenei, ua lelei outou ma ia. Amene. A o iai tatou le agasala, ae le i maliu Iesu Keriso, fa mai na fai le Atua mo tatou fili. Amene. Haleluia. O le a le uiga, fa mai na fai le Atua mo tatou fili, ona o le amioleaga ma le agasala. O le taimi ta a o ola i le agasala, a o e le i tapenaina le faaolataga. Amene. E ola ai le lalolagi, amene, i le agasala ma le amioleaga. Mai o le tatou le fiafia na i le Atua. O le tatou keke'e na i le Atua. Fa mai ua fai ai le Atua mo tatou fili. Aisea, auā e tete'e le Atua i le agasala. E le fiafia le Atua i le amioleaga. Amene. Praise the Lord. Ae fai mai o ana taimi ae le i maliu Iesu, fa mai a, fa mai a o tagata ese i tatou ma tagata aumau. Fa mai na fai le Atua mo tatou fili ona o le amioleaga. Amene. O tatou agasala ma le tatou amioleaga, o tatou tete'e i le Atua ua fai o ia mo tatou fili. Amene. A o lenei, fa mai ua, ua tapenaina Iesu Keriso. Fa mai, o outou foi sa tagata ese anamua, sa fai o ia mo outou fili i o outou loto i le amioleaga. A o lenei, ua lelei outou ma ia i lona tino tagata ina ua maliu ina ia tuuina atu outou e ia o le au paia o e le mata'uleagaina, ua leai foi se mea e faasalaina ai i ona lava luma. Amene. E se manaia le upu a le Atua. O ana mua ae le i maliu Iesu, na fai i tatou ma tagata ese, tagata aumau. Amene. Avea le Atua mo tatou fili ona o le agasala ma le amioleaga. Peitai ane, le satauro, le maliu o Iesu Keriso, mai ua tapenaina ai le leleiga i le va o i tatou ma ia. Amene. Mai Iesu i luga o le satauro ua maea, taunuu. Praise the Lord. I lona maliu, mai o lona maliu tino tagata. Hallelujah. Fa mai ina ia toe faafo'i atu i tatou, ina ia toe tapenaina le leleiga i le va o i tatou ma le Atua. Amene. Ona o le satauro o Iesu Keriso. E le o sou lelei la ma sou lelei, amene. E le o sau amiotonu ma lau amiotonu. Na ala ai ona toe fiafia le Atua ia te i tatou, amene. Na ala ai ona toe lelei tatou ma le Atua. Pa o le taulaga na tapenaina o le maliu o Iesu Keriso. Amene. I luga o le satauro. Manaia ia o le fetalaiga a le Atua, vaai ai le finagalo o le Atua ia Ieremia. Amene. O le tusi na Ieremia o le mataupu e 18. Fa mai tala a le Atua, le faaaliga po o le finagalo o le Atua na faailoa ia Ieremia. Mai Ieremia, alu ifo i le, i le fale, fa mai alu i le fale o le faiipu o mea. Amene. Haleluia. Mai na tuu luga Ieremia ma alu. Fa mai e alu atu Ieremia, o loo a, o loo galue mai le faiipu o mea, o loo fai lana ipu. Amene. I luga o le mea taavilivili o lea fau le ipu. Amene. Mai o lea matamata ia Ieremia i le galuega lea e faia e le tagata. Ana fa mai le Atua ia Ieremia, Ieremia, alu ifo i le i le fale o le faiipu o mea. Amene. E alu atu ia Ieremia o lo o galue le faiipu o mea lea i le faiga o le ipu, fai mai o la e faataavilivili le ipu, o la e fau i luga o le mea, o mea taavilivili. Amene. Haleluia. Fai mai a, fai mai na vaai atu Ieremia, ua leaga le ipu i lima o le faiipu o mea. Haleluia. O lea e fai le ipu, ae fai mai ua, o lea ua toe leaga le ipu na faia. Mai ona toe tago atu lea o le faiipu o mea, mai ua toe fai le ipu e tusa ma le mea na ia faia muamua. Amene. Na fai e le faiipu o mea le ipu, na uma lelei lava na fai. Amene. Ae na, mai na toe leaga le ipu na ia faia, ona ia toe faia lea e tusa ma le mea na i ai muamua. Amene. O i e iloa ai, leai na uma lelei lava na fai e le faiipu o mea lana ipu i luga o le mea faatauvilivili, na manaia ma matagofie, ae na toe faaletonu. Fai mai a, ona ia toe faia lea o le ipu lea na leaga i le mea sa i ai muamua e tusa ma lona finagalo ma lona loto. Amene. Tou te iloa outou, i le taimi na fai ai tatou e le Atua i le amataga, ina ua uma ona faia le tagata, fai mai a, e le i uma loa na fai ia Atamu fai le tino, praise the Lord, manava loa i ai e le Atua le ola. No, ina ua uma ona fai, amene, fai mai ua silasila atu le Atua ua lelei. Amene. Mai ua ia silasila atu ua lelei. Amene. A o le a le mea ua tupu i le ipu lea na faia e le Atua, le tagata? Amene. Lea na faia e le Atua i le amataga i lona faatusa, le mataisau, le poto ma le atoatoa o le Atua na ia faia ai. O le a le mea na tupu i le ipu? Ua faaletonu le ipu. Amene. Ua faaletonu le ipu matagofie na faia e le Atua i le amataga. Haleluia. Fai mai e vaai atu Ieremia ua leaga le ipu, fai mai ona tago lea o le faiipu o mea ua toe fai le ipu e tusa ma le mea na i ai muamua. Mai a le Atua ia Ieremia, e faapena uma lava Isaraelu i lou E faapena uma lava latou ia te au, i lou lima. Amene. E ui lava ina faaletonu le tagata na faia e le Atua. E ui lava ina agasala le tagata, ae na tapenaina lava, amene, na toe saunia lava e ia, maia, mai na avane lana amiotonu, fai mai ua faia lava e ia le faaolataga i ona lava aao le Atua. Na toe tapenaina lava e ia le auala e toe tapena ai le leleiga, e toe faafoi atu ai lana tagata, e toe fausia ai lana tagata na fai. Amene. Aisea? Leaga o oe ma au o le palealii o galuega a le Atua. Amene. O oe ma au o le faatusa paia o le Atua. I luga o le satauro, maliu Iesu, fai mai Iesu, o le fetalaiga lona ono lea Iesu i luga o le satauro. Faamauina fai atu e fitu. There are seven word of Jesus on the cross. Fitu lava fetalaiga po o upu a Iesu na faamauina i luga o le satauro. O le lona ono la lea, amene. Ae le i fetalai Iesu i lona tama e tuuina atu lona agaga. Fai mai Iesu i luga o le satauro ua taunuu. Amene. Tapenaina le leleiga. Lea ua tapenaina le leleiga po o le filemu i le va o oe ma le Atua, i le va o au ma le Atua. Sa faaletonu ona o le agasala. Amene. Sa leaga le ipu na faia e le Atua ona o le agasala. Amene. Peitai ane, lea na toe aapa mai lava le Atua. Na toe saili mai lava le Atua. Toe tapenaina lava le faaolataga mo i tatou, a o tatou i ai le agasala. Amene. Lea ua saunia le leleiga i Iesu Keriso e ala i lona maliu i luga o le satauro. Ua tapenaina ai le leleiga mo i tatou ma le Atua. Amene. So ua uma lana taunuu. i luga o le satauro, fetalai Iesu ua taunuu. Amene. So ua uma la na toe faalelei tatou le mea na eseese ai tatou ma le Atua. Amene. Ua uma ona toe tapenaina le leleiga i le va o tatou ma le Atua. Haleluia. Ona o le maliu o Iesu Keriso. Sa leai se mea faapea i le amataga. Sa leai se faaolataga. Sa eseese i tatou ma le Atua. Isaia 59. Amene. 59 fuaiupu muamua ma le lua fai mai ai. Mai o le agasala ma le amio leaga. Fai mai o le agasala ua fai lea ma papupuni i le va o tatou ma le Atua. Mai o le amio leaga fai mai ua alo ai ona fofoga mai tatou, mai ia tatou. Amene. Mai o le amio leaga ua alo ai fofoga o le Atua. A talanoa i fofoga o le Atua, o lo o talanoa i ona foliga, i ona taliga, o ona mata se i tulou o le usu o le gutu. Amene. O foliga, fai mai ua alo ona fofoga mai tatou te fiu e valaau, e le toe lagona mai tatou. Aisea? Amene. Lea ua alo ona fofoga, o ona taliga, e le o mafai ona lagona mai, e le o mafai ona toe silasila mai le Atua, e le o mafai ona toe fetalai mai le Atua, talanoa mai. Aisea? Ona o le agasala. Amene. Peitai ane, lea ua toe tapenaina, lea ua toe saunia le leleiga, le filemu i le va o i tatou ma le Atua, e ala i le maliu o Iesu i luga o le satauro. Amene. Haleluia. So viia le Atua, ua uma, ua uma ona faia, tapenaina e ala i le maliu o Iesu. O le isi mea ou te fia talanoa i lenei afiafi. Amene. I luga o le satauro, na tapenaina ai e Iesu Keriso le faamalologa mo i tatou. Amene. Na tapenaina ai le faamalologa mo oe ma au. E le gata i le tino, a o lou loto. Amene. Le agaga. Praise the Lord. Ua uma ona tapenaina Iesu i luga o le satauro. Hallelujah. Na tauave Iesu i luga o le satauro i o tatou ma'i ma o tatou tiga. Amene. O tatou faanoanoaga. Praise the Lord. Fai mai a, mai na ave Iesu i luga o le satauro. Praise the Lord. Talanoa i le mea o le divine exchange. Po o le fesuiaiga mamana na tapenaina e Iesu Keriso mo i tatou i luga o le satauro e ala i lona maliu. Amene. Fai mai a, mai ua tuuina i lalo ona aao mea uma lava. O mea uma sa pologa ai tatou, o mea uma sa tatou tigaina ai, o mea uma sa tatou safa ai, ua uma ona tauave Iesu Keriso e ala i le fesuiaiga mamana, o the divine exchange. Tapenaina Iesu mo i tatou i luga o le tatou. O ai sa tatau ona oti? O oe ma au. Amene. O ai sa tatau ona maliu i luga o le satauro? O oe ma au. But he make a divine exchange. Amene. A vaai tusi na Korinito, 2 Korinito lona mataupu e 5 o lona fuaiupu e 21. Hallelujah. Fai mai o ia foi Iesu Keriso mai e le i iloa e ia se agasala. A ua fai o ia ma agasala. Amene. Ina ia tauamiotonuina i tatou. Ina ia avea i tatou ma amiotonu. Praise the Lord. He made the divine exchange. He never knew sin, but he made himself sin in order for you to be righteous. Amene. Mai na ia, o le fesuiaiga mamana lea na fai e Iesu, na ia avatu ai oe ma au, ua kuu i le mea e i ai o ia, ae aveese mai o ia ma tuu i lou tulaga. Amene. The exchange. Na aveese mai e Iesu Keriso, fai mai ia, may he make himself sin in order for you, ina ia maua e oe ma au le amiotonu. O Iesu Keriso e amiotonu, e leai sona sese, e leai sona faaletonu. O tatou, e agasala i tatou ma sese. But he make the exchange. Amene. Na avatu ai e Iesu Keriso. Amene. He plays, amene, you, he plays ourselves, us, to his position. Amene. Ae aveese mai o ia ma kuu i le kulaga agasala o tatou. Hallelujah. The divine exchange na faia e Iesu. O mea uma lava sa i luga ia te i tatou, o le agasala, o le amio leaga, o le ma'i, amene, o sese ma faaletonu, lea ua tauave Iesu i luga o le satauro. Amene. Praise the Lord. Na ia ave o tatou tiga ma o tatou ma'i. Praise the Lord. He took our pain and our sickness. Ae tuuina mai ia te oe ma au le malolo. Amene. Le manuia ma le ola malolo. Hallelujah. Na tauave i luga o le satauro a Iesu Keriso. Hallelujah. Le talanoa ai le profeta o Isaia mataupu e 53. Mai na ia tauave o tatou, tatou faanoanoaga ma o tatou tiga. Hallelujah. Mai na ia tauave o tatou ma'i, mai o ona faalavalava, ua malolo ai tatou. O ona manua, his stripes, amen, make us heal. Mai o ona manuanua, ona faalavalava, o manuanua i le sasa ma le tā, mai ua malolo ai tatou. Amen. I luga o le satauro, ua uma ona tapenaina e Iesu le faamalologa mo tatou. Hallelujah. Mai o tatou faanoanoaga mo tatou tiga, mai na ia tauave i luga o le satauro. Mai ou faalavalava, ona faalavalava, mai ua tatou malolo ai. Amen. So ua uma la na tapenaina le faamalolo. Hallelujah. Talanoa fesuiaiga mamana o mea uma lava sa tatau ona tatou oti ai, kākou sa tautautau satauro, a o lea ua tautau ai Iesu Keriso. Amen. O le kākou mativa ma le le tagolima, ua uma ona ave Iesu i luga o le satauro. Amen. Ua ave Iesu le mativa ma le le tagolima, ae tuuina mai le tamaoaiga ia te i tatou ma le manuia. Tauave o tatou ma'i ma o tatou tiga, uiga mai le ola maloloina. Amene. Praise the Lord. Lea ua tuu mai le faamalologa ma le ola maloloina ia te i tatou. Aleluia. O le mativa ma mea uma, talanoa le divine, po o le fesuiaiga mamana, ua uma ona tatou maua mea uma lava e ala i le maliu o Iesu i luga o le satauro. Fai mai ua ia tuuina mea uma i lalo o ona aao. O le ma'i, o le mativa, o le lē tagolima. Amene. O le agasala, o le amio leaga, ua uma ona faatauilaloina. Ua uma ona faia e Iesu Keriso mo i tatou i luga o le satauro. Amene. So e le tatau la ona toe ona toe fefefe tatou pe a oo mai le ma'i. Amene. Oo mai loa le ma'i ua leai se leai se faatuatua, ua sola le faatuatua o tatou. Amene. A ia talitonu ma e faatuatua, ua uma ona tauave Iesu Keriso tatou ma'i i luga o le satauro, ua aumai ia te i tatou le malolo. Amene. So le talitonu ma le faatuatua, faalavalava o Iesu Keriso, tatou malolo ai. Amene. Faatuatua ma e talitonu ia Iesu Keriso o lona maliu. Amene. Ua ia faaleaogaina o tatou ma'i i luga o le satauro. Amene. Lau fai atu lau faaleaogaina le tiapolo. Tiapolo le mai ma'i, faama'i ma mea o mea leaga e mai tiapolo. A ua uma ona faafaiaina Iesu, pe o tatou talanoa i le vaiaso ua tea. Ua uma ona faiaina le tiapolo. Satani. Amene. Pau lava le mea lea e fai o le kau faasese, kau faaosooso, kau faaleaga. Amene. Ae leai sona malosi ua faiaina, aumai ma'i, aumai, ae ma'i outou ua uma faatauilaloina e Iesu Keriso i luga o le satauro. Amene. Pau lava le mea o lou faatuatua ma e talitonu. Haleluia. Faatuatua ma e talitonu i le maliu aemaise o le toe tu'u soifua manumalo o Iesu. Talitonu faapefea, faatuatua faapefea. Amene. Haleluia. O i lea alai ona tupu, lea alai na tatou, na faaletonu tatou i le tele o taimi, o le leai o se faatuatua. Amene. Leaga a leai se faatuatua, o le ata manino lea, tatou te faailoa atu ai, ua maliu le Atua, po o loo oti le Atua. Amene. Aisea, Epere 6, 11 fuaiupu 6, fai mai, so se tagata e tatau, fai mai, mai a leai se faatuatua e le mafai ona fiafia mai le Atua. Aisea, mai leaga e tatau i so o se tagata faatuatua ona talitonu o loo soifua le Atua. Amene. A leai la se faatuatua, o le ata manino na e iloa ai matua le fiafia le Atua ia te tatou. Amene. Praise the Lord. Leaga so se tagata faatuatua, lona uiga, na te iloa o loo soifua le Atua. O te iloa tou tala le profeta o Isaia. Isaia na e 53, fai mai, mai le tala le profeta fai muamua, o ai ea e talitonu i lenei upu a taulogologo atu. Amene. O ai ea e talitonu i lenei upu a taulogologo atu. Ua faalia ia te ai le aao i Ieova. Amene. Haleluia. A tou te iloa tou tala a le apostolo o Paulo. I le Roma 10 lona fuaiupu 17, fai mai ia Paulo, e tupu le faatuatua i le taulogologo. Amene. Fai mai Isaia, o ai e talitonu, o ai e faatuatua lenei upu e taulogologo atu. Fai mai Paulo, leai e tupu le faatuatua i le taulogologo atu o le upu a le Atua. Amene. O le faatuatua e kupu i le upu lea a le Atua. Amene. Ua uma na tauave Iesu Keriso tatou mai i luga o le satauro. Praise the Lord. Ua uma na tauave o tatou mai, o tatou faanoanoaga, o kakou kiga. Amene. O le safa o mea leaga uma, ua uma. Amene. Through the divine exchange, lea na faia Iesu Keriso mo tatou. Amene. So o le faatuatua la ma le talitonu e claim ai, e ke ku ai le upu a le Atua, e te tu ai le suafa o le Atua, le upu a le Atua. Amene. Ma e claim ai le malolo, le faamalologa. Amene. Fai mai Isaia, o ai e talitonu le upu? Fai mai Paulo, leai e kupu le faatuatua i le taulogologo. Amene. O le taulogologo foi, o le afioga paia a le Atua. A leai se faatuatua, e le mafai ona fiafia mai le Atua ia te tatou. Amene. Praise the Lord. Ua uma na faamalolo, o a lava mai, o a lava tiga, o a lava mafatiaga, talitonu mai faatuatua ua uma na tauave Iesu i luga o satauro. Amene. Mai o ona faalavalava ua malolo ai oe mai. Amene. O ona manua, haleluia, o ona lavalava o manua, praise the Lord, ona o le tā ma le sasa, mai ua malolo ai tatou. Le a le uiga? O tatou mai lea ua faamanuaina o ia, faatigaina ina o ia, ina ia faamaloloina i tatou. Amene. Haleluia. Na faatigaina mai, na sauaina o ia ma faatigaina, ina ia aumai ia te i tatou le ola malolo ma le faamalolo. Amene. So o le a lava la mai, o a lava mai ma faamai. Praise the Lord. Talitonu mai faatuatua ua uma tauave Iesu i luga o le satauro. Amene. He took our pain and our sickness. Ae avatu ia te oe le ola maloloina. Ua aumai ia te au le faamalologa. Amene. O lo tatou Atua o le Atua faamalolo. Jehovah Rapha. Amene. He is our healer. Mai o le Atua faamalolo. The nature of God, ia malolo lana fanau. O le finagalo o le Atua, ia malolo tatou uma lava. Amene. E leai se finagalo o le Atua e mai se isi. E leai se finagalo o le Atua e aumai le faamai ia te i tatou. No. Praise the Lord. He is Jehovah Rapha, our healer. He is our doctor. Amene. O lona finagalo, ia malolo i tatou. E le aumaia e le Atua ni mai. E le aumaia e le Atua ni faamai. Amene. O mea na a le tiapolo, Satani, a ia mautinoa, fai mai Iesu i luga o le satauro, ua taunuu, ua faiaina, ua toilalo le tiapolo. Amene. Ua toilalo. O mai ma mea leaga uma, tiapolo. Amene. Tatou te mafaia mea uma e ala i le faatuatua, ona ua uma ona faatoilaloina ma uma na tauave Iesu Keriso i luga o le satauro, o tatou mai ma mea leaga uma. Amene. Tatou tiga. Haleluia. Nei foi afiafi, a le i faaumaina le tatou polokalame. Afai foi o i ai se isi o i ai se mai. Amene. O le a lava le ituaiga mai, faamai, ma so o se tiga. Praise the Lord. Ua uma, fai mai Iesu i luga o le satauro, ua taunuu. Ua uma na tauave Iesu Keriso mo i tatou i luga o le satauro. Amene. Faatuatua ma e talitonu ma e faafetai ia Iesu Keriso, ona o le taulaga, ona o le togiola na ia faia mo i tatou i luga o le satauro. E ala lea faamagaloina o tatou agasala, aemaise ua faapena ona maua ai e tatou le faamalolo. Amene. Praise the Lord. Le faaiuina le tatou polokalame i lenei afiafi. Talitonu, e le i uma le tatou mataupu. Amene. Hallelujah. E 16 lelei ia mea ou te fia faailoa ia te outou e tusa ai ma le upu a le Atua. Amene. Pei ona ou faailoa ia te outou le amataga. E mafai ona tatou talanoa, e mafai ona tatou faailoa e tatou te malamalama po o a mea ua faia. According to the word of God. Amene. A o lea ua ou faailoa atu ia te outou i lenei afiafi. Praise the Lord. Mea ua faia faataunuuina Iesu Keriso mo i tatou i luga o le satauro, aemaise o lona alu ifo i le tugamau ma lona toetu soifua manumalo. So o le faaolataga atoatoa tapenaina Iesu, e leai se isi mea o totoe. Amene. Leai se mea o totoe. Ua uma ona tapenaina e Iesu Keriso mo i tatou i luga o le satauro. Amene. O isi mea o totoe, haleluia, ina ua maliu Iesu, faapena ona tuuina mai ia te i tatou, ua maua tatou le ala, tatou te maua ai le mana, aemaise o le Agaga Paia o le Atua. Amene. Ana le maliu Iesu Keriso, na le afio le lagi, e le afio mai le Agaga Paia. Amene. Mai Iesu ua uma na taunuu. Ua ia te oe le mana, ua ia te au le mana, aemaise o le Agaga Paia. Fai mai a le galuega e muamua fuaiupu e 8, fai mai e maua e outou le mana pe afio mai le Agaga Paia. Amene. Lea ua i ai le Agaga Paia, ua afio Iesu. Lea ua ia te i tatou le Agaga Paia, aemaise ua i ai le mana, tatou te talai le finagalo, tatou te faaleaoga ma soli gata ma kalawa ma le malosi uma o le fili. Amene. Lea ua ia te i tatou le fesoasoani e sili atu le Agaga Paia o le Atua. Amene. A le gata i lea, o le Tulafono, the covenant. Amene. Ma ua faaleaogaina po ua polokaina le feagaiga tuai. Amene. Ae tapenaina le feagaiga fou lea e ala i le maliu o Iesu Keriso. Amene. E le i mafaia le feagaiga tuai. E le i mafaia le feagaiga lea ona totogi le tatou agasala, tapenaina le faaolataga mo tatou. Peitai ane, ua tapenaina le feagaiga fou, ua mafai ai ona avea Iesu ma puluvaga. Ua avea ai o ia ma faaolataga, tapenaina le faaolataga mo tatou. Amene. Praise the Lord. So a le gata i lea, ua faapena ona totogi e Iesu Keriso le tatou, ua uma ona pay, totogi oe ma au. Amene. E le toe pule ai oe ia te oe, e le toe pule au ia te au, a ua pule ai Iesu Keriso. Amene. Mai ua uma na faatau i tatou i le tau o lona toto, lona maliu i luga o le satauro. Amene. 1 Korinito e 6 fuaiupu 19 ma le 20, mai tou te le iloa ea o outou o le malumalu o le Agaga Paia o lo o nofo i totonu ia te outou. Mai o le mea foi lea e le toe pule ai oe ma au ia te au, a ua pule ai le Atua. Aisea? Auā ua uma na faatauina i tatou i lona toto i luga o le satauro. Amene. Ua uma. Haleluia. Ua uma ona faatauilaloina, ua uma na faatau oe ma au. Hallelujah, brothers and sisters. We owned by Jesus. We owned by God. We belong to Him. Amene. Ua uma na faatauina i tatou e Iesu Keriso e ala i lona maliu i luga o le satauro. Amene. E le o tatou la o ni tagata o le lalolagi. E le o tatou o ni tagata o le tiapolo. Amene. O i tatou o le fanau a le Atua. Ua uma na ia faatauina i tatou e ala i lona maliu i luga o le satauro. Amene. Praise the Lord. Ona o le tatou taimi, ae manatu o le a faauma i le tatou mataupu lenei aso. Amene. O lau talo ina ia faamanuia tele le Atua i outou finagalo, mafai ona tatou mafuta le tatou polokalame lenei afiafi. Amene. Fea lava na te faafofoga mai ai, fea lava na te matamata mai ai. Amene. Hallelujah. Ou te tatalo i le Atua ina ia faamanuia ia te outou. The word of God is infallible, incapable of errors or failure. Amene. E leai se faaletonu. O le upu a le Atua, o le upu o le ola, o le upu lea tatou te maua ai le finagalo o le Atua, tapena i tatou mo le ola e faavavau. Amene. Lea ua ou faailoa atu le upu a le Atua mo tatou lenei afiafi. Amene. Tatalo i le Atua aemaise o Lona Agaga Paia, faamalamalama, fesoasoani atu, faalauaitele Lona finagalo i outou loto. Ma ia e manatua, ua uma tapenaina e Iesu mea uma lava mo i tatou e ala i Lona maliu i luga o le satauro. Amene. Pau o lea, o le tatalo ma le loto maualalo, ina ia faatuatua ma e talitonu. Amene. Aua le masalosalo, faatuatua i tatou iā Iesu Keriso, o Ia o le ala, o le upu moni ma le ola. Leai lava se tasi e alu atu i le Tama pe a le ui atu iā Iesu Keriso. Talia o Ia ma faatuatua i Lona Suafa. Ona avatu ai lea o lea manuia ma ona maua ai lea tatou o le manuia, avea i tatou ua atalii ma fafine o le Atua. Ioane muamua fuaiupu 12. Amene. Faamanuia tele le Atua i lenei afiafi. Le a foi se upu a le tusa ma lou ma lau faafofoga i lenei afiafi, ia faamagalo mai foi le auauna. Amene. A ia faamanuia tele le Atua ia te outou uma lava, all of my families and my friends. In Jesus' name, I would like to say, bless you all. Amene. Hallelujah. Faaumaina i tatou lenei afiafi i le tatalo. Tama lenei afiafi, faaiuina le Atua lou finagalo. Uma foi ona faailoa e lou atalii le Atua lau upu lenei afiafi. O lau Afioga o le upu o le ola. Amene. Leai lava le Atua se tasi e atoatoa, ua na o lau afio ma lau upu. Tama lenei afiafi, lea ua ou faailoa i lau fanau. Mea na e fetalai i luga o le satauro ua uma ona e faia mo i matou. Ua uma na e faataunuuina mo i matou. Tama ua ou valaau lenei afiafi, ia faamanuia atu lau afio. Aiga ma uo le Atua, mafai ona faafofoga le polokalame lenei afiafi. Tama ua ou valaau e ala i lou suafa Iesu, faamanuia ia te i latou. O ai foi e i ai se manaoga lenei afiafi. Tama ua ou tatalo, ua uma na e tapenaina mea uma mo i matou e ala i lou maliu i luga o le satauro. O ai foi o i ai ni mai, Tama ou te valaau e ala i lou suafa Iesu, o ou faalavalava ua malolo ai matou lau fanau. Ua valaau i lau faamalologa i so o se tasi o i ai se mai, i lou suafa Iesu, i le afiafi lenei, pai atu lou aao ma e faamalolo ia te i latou. O ai lava o i ai se mafatiaga, o ai lava o i ai se manaoga, so o se faafitauli i lou suafa Iesu i lenei afiafi, pai atu ou aao ma e faamalolo ma e faamanuia ia te i latou. Faaiuina le polokalame lenei afiafi, o lau le Atua ua lava nei mavae lau faauuga. Faamanuia oe le Atua, so o se taimi o lenei polokalame. Faamanuia foi le Atua i le afioga ia Gano le Atua aemaise ia le faletua ma le ofisa, lenei foi le Atua kamupani. Valaau tama faamolemole, se i faamanuia ia te i latou. Aoga lenei alaleo, avatu ai lau upu aemaise i faaolaina ai se agaga, se tagata mo oe Iesu ma lou finagalo. Faafetai tele lenei afiafi, foi ia te oe le viiga, faafetai Iesu. Amene. To God be the glory forever and ever. Amen. Amen. Na o mai leo leo ti i le le whautauta Pulea le Atua mea uma. All right, here we go. Here's another one for you guys. Come on, put your hands together. Come on. All right, y'all, let's take them back one more time. Yesu, Yesu, say Yesu, Yesu, Yesu. Yesu iloalanga. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu iloalanga. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu iloalanga. Oh, Yesu iloalanga. Sing Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu. Yesu iloalanga. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu. Yesu iloalanga. Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu iloalanga. Sopranos, where you at? Say. Oh, Yesu iloalanga. And remember, this whole song goes like this. Ole nofo afi o le talalelei. Sauta o ai nei. Ole nofo afi o le talalelei. Sauta o ai nei. Ole nofo afi o le talalelei. Sauta o ai nei. Sauta o, sauta o, sauta o ai All right, oh, where my altos at? Come on, Ole altos. nofo afi o le talalelei. Sauta o ai nei. Ole nofo afi o le talalelei. Sauta o ai nei. All right, where my sopranos at? Ole nofo afi o le talalelei. Tenors. Sauta o ai nei, yes. Sauta o, sauta o, sauta o ai nei. Olo malue lo agaga ia te au. Best. Olo malue lo agaga ia E sisiva o vae. E sisiva o vae, e sisivi o lima o magutu e pepese o viga, i o viga. Say ioe, come on, bring it mai la. Olo malue lo agaga ia te au. Olo malue lo agaga ia te au. Sisiva o vae. E sisiva o vae, e sisivi o lima o magutu e pepese o viga, i o viga. O ulima, say. O ulima, o te patipati ai mavivi. Te Atua. Te Atua lo matai. E lelei ai nau savaliga. E lelei ai nau savaliga. O na fiafia lea. O na fiafia lea. O le Atua. O uvae, say. O uvae, o te tamoemoe ai matala'i. Yesu. Yesu o lo matai. E lelei ai nau savaliga. E lelei ai nau savaliga. O na fiafia lea. O na fiafia lea. All right, y'all, let's kick it back to Samoa. O te pese, say. O te pese. Yo, yo, yo. Mavivi'i. I lou Atua. I lou Atua. Silisili. Silisili. Yehova Shema. Afio ia i le mea nei. Afio ia i le mea nei. O te pese masiva e avatu ai le viiga. O te pese. O te pese. Mavivi'i. Mavivi'i. I lou Atua. I lou Atua. Silisili. Silisili. Come on, tenors, say. Yehova Shema. Altos. Afio ia i le Sopranos, say. mea nei. O te pese masiva e avatu ai le viiga. Are y'all ready to break it down? Let's go. Say. Sautao, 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 sautao. Let's take it up a notch. Sautao, sautao, sautao. Ia silo. Sautao, sautao, sautao. Se koe si'i. Sau. Sautao, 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 ai nei. Sautao, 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 sautao. Atua mea uma. All right, here we go. Here's another one for you guys. Come on, put your hands together. Come on. All right, y'all, let's take them back one more time. Yesu, Yesu, say Yesu, Yesu, Yesu.